Jisua iani nambegipa somoina aro pringna da·alde dingtangmancha mitelpila ine sana ong·gen. Sakantikon na·simangni like ka·e, niemine dakchakanina mitelbejok aro skanggipa changna YouTube payment-ko, salary-ko man·aha. Bang·pajaoba mitela, uni gimin anga sakantina mesokatenga. Na·simang sakantiko mitela, sakantinaba Isolni kotri dakchakani ong·skachina. Ia somoio ian angni YouTube-ni salary-de bang·pagijaosan mande man·a. Indiba anga angni jongada noabirangko, rim·skarangko okame mitelpilaniko dakgen, aro mitelpilaniko dake, bang·pajaoba cha·a ringanirangko dakgen, aro na·simang niangna man·gen, anga videorangko mesokatgen. Iarangsan bang·de bang·ja, YouTube-ni tangka. Indiba ian Isolni patiani ong·a, ian YouTube Isol patia, uni gimin sakantini nisoenggiparangko iako man·na dakchakpaanina mitelbea, na·simangnaba namgipa panterango mikkangchiba taribatrorangna, angni skani aro ra·bianirangko on·enga. Uni gimin iako man·na na·simangni dakchakanina mitela, ian skanggipa angni YouTube-niko first salary payment-ko man·chenggipa ong·a. Uni gimin sakantiko mitelbea, sakantina Isolni bang·bea patiani, jringjrotna patiani ong·skachina. An·ching cha·ani ringanirangko, mairangba cha·a, bang·binoba. First time YouTube-ni money-ko oknatenga. Okgnok da·o. Kusi ong·enga. Namenga no. Check-o. But not ready. Channel-o, kita. English first payment YouTube-niko withdraw ka·na nangjok. Baita withdraw ka·gen, angni namiko ka·engjok, mai ka·jawa. YouTube-ni tangka first payment. Ya, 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 ya. YouTube choma tuja chaini bojok. Mai rokom YouTube. Namaba tuanba. TikTok. Na·simangba gualpanabe, Bentu Marak channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo, inode ian dakgiparangko cha·man·gen. Rongchiak. Rongchiakko. Bebe ka·ote rongjret ne. Chebo, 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 chebo. Basako daganiko chae nike. Ian first, ian last ong·aina gnang. Iya, iya. Aro kitincho. Baita napdamjok na·songba. Napjok bagi. Aro amuni chatene kayat po. Bagi bagi yang di po ni po.